Ambassador, event host from Toronto, Canada, maligbagon dinhi Master Paterno Surigao, mapapadisan an aton mabaysay ngan respetado nga board member han District 2, waray iba kundi Honorable Cristel Yadao. Again, to the dance floor, ladies and gentlemen, Sir Paterno Surigao and Ma'am Board Member Cristel Yadao, iyo yana an pagsayaw. Music. Yes, this is Giporlos Town Fiesta 2024, Western Samar, Waray TV, subscribe. Surigao, ug sugad man kan Board Member Cristel Yadao, han iyo maupay nga pag-interpretar han sonata.